Eçé onorár maó, onorár bóino, ar uggúa bóin no, uggúa maa no, bicí dehór. Hás gorí e maa bóinainor hotágin añára diyan diyaré fúni, please ekkán request, video gán share goijjúm no. Itará añáre bicí request gorér, añí Insaniyot TV channel video gán diyum. Itará muúntu ekkán zase kurban aiyé dé, kurbanolla zase kessú gusso forani madde bóle gelde bosór hái no fare. Te e bosór zase onorá bidecór báiyaindóttu zase kessú mani, gizi gizi gusso zodi onorá di faro dé óile bicí meherbani óibo. Hodún manúic thíya só, onorá hás gorí engila bidecót asé dé báiyaindé onorá zodi nizor ottór fuicáttu zodi kessú sódka gorá gorí faro dé óile Allar waste onorálla bicí suwab óibo. Hás gorí ítara zubanottú ki hoó dé yían añára zase video gánore fúranti foijjonto fúni saiyum bóli añí acá gorí. Hala, one kiyólla tíya aiyón dé? Assalamu alaikum, añárattún mosálla zorurot. Ji. Sár, mottú muúntu ekkán kurban aiyér. Ji. Kurbainna muúntu zodi ziyán gusso asé di fare, añárar fuain kúci óibo. Ji. Añára asíla dé. Nomás fori, nomás ki no fori táikki né, terfalot fori deri, te añárattú ki hóror mosálla lajjo lager. Te onorá añárar uggúa hóror mosálla saájjo goríba bóli yián tuáñrare acá gorí. Te muúntu kurban aiyér. Fuainde hoódde, "Ama, maincé kurbani goríbo, hór ama, añárar ere kurbani no goríbo né?" Ken hoó, "Goríbo, fut tuáñrar falot táile no háiba, ki háiba?" Táile Allaye tuáñralla ki honó dhakto usila no milai táibo né? Te bidecór maincóttu rahámot táile añárar Hotá báiyain, goto bosór Romzanor modde yó kessú no fa, ar kurbainna 1 kezi gusto hái no fare. Tóile fuainde bicí sinta gorér ar maa ókkole sokór faní rakí no fari ene eri diyé asé, onorár hañsé aiccé dé. Uggúa kurbainna héndilla asé, kessú eccér gusto, at baba gusto, híinor request goitté onorár muúntu aiccé. Hás gorí onoráttu céndilla kurbainna goru zuicce, héndilla kurbainna kessú asé kurbani goríballa zuicce, erada táke dekíle, ottú zibá lombor asé, yían mazé contact gorí, endilla mozolum maa bóinainor hábaile becá bicí suwab óibo. Añárar ekkán hóbor faa zar, añárattú aijja uggúa mosállalla zorurot, uggúa mosálla dile bicí cúkuriya óibo, bicí behétor óibo. Ar muúntu ekkán kurban aiyér, kurbanolla 1 kezi fuain kúci óibo, añára yó kúci óiyum, onoráttu yían ekká modot sai. Assalamu alaikum, añára onorár hañsé uggúa, añárattú nomásor mosálla zoruri óiye. Ar muúntu aiyé dé thaimor mazé de asé, kurbanor mazé de onorá gusso, 1 kezi, 1 kezi gusso dile yían cúkuriya óibo onorár hañsé onoráttu. Añára bicí mosálla zorurot, nomás foribólla. De yián kurbainna gussolla bóli onoráttu saidde, de yián kurbainna gusso añára hái no fari, loi no fari. Taráttu ekkán bebosta gorí saidde. Assalamu alaikum, añára kada onorár hañsé sual gorí sai. Añárattú uggúa mosálla zorurot, mosálla, añárattú uggúa mosálla nai. Ar kurbainna sar metti giyé de, añára zulalla no fai. Te añára fuain no deké. Te yá muúntu uggúa kurban aiyé de, añára fuain bicí acá gorí táikki. Ekkán kurbainna gusso laf faiyum bóli hoi. Tuáñra báiyaindor hañsé añára ekká gorí sual gorí saidde, kurbainna gussolla. 1 kezi, 1 kezi di faille de tuáñra báiyaindor hañsé suwab óibo. Añára fuain hái faille rui dua goríbo. Saidde añárar fuain kurbainna gusso hái no fare gelde bosór. E bosór óile gezi gezi gusso di faille, saájjo modot gorí faille bicí kúci óibo. Añárar fuain dua goríbo, añára dua goijjum. Bideci báiyaindóttu kúzi magi saidde. Nomás foridde uggúa mosállalla bicí zorurot, añárattú aijja lager uggúa mosállalla bóli. Te tarfore muúntu mumikká kurban aiyér, añárar fuain de, ar duiyán gusso gasso háiballa bicí acá borosa gorí táikki. Te gelde bosór honó kessú añára no fai. Te e bosór muúntu kurban aiyér de hísabe añára tuáñrar hañsé yián hotá hoóidde, añáráre de mumikká gusso gasso dile bicí cúkuriya óibo. Te bidecóttu tuáñra tulí tali ere modot gorí di feçaile añára hái faijjum, deri no di feçaile hontú háiyum. Te yián tuáñrar hañsé añára zanai. Sar mottú kurban aiyér, kurbainna uggúa mosállalla zorurot, kurbainna gusso asé, añára ere Bangladecót así de. Toi la suwab óibo. Diyan tuáñra. Assalamu alaikum. Racid aijja 5 bosór dóri añára Romzan, kurban óiye de dó, añárar bollok bicí norom halot tó, añára hono aijja uggúa kurban turban no gorí, maincé gusso gasso hái no fari. Toi yiáno añára tuáñrare ki zanaidde bidecor bái bondú ókkolore eriya. Tóile añárattú mosálla nomás dua foitte bicí tokilif. Tóile ekkán falastik bisai eren gorí añárattú nomás dua fora fore tó. Tó onorar hañsé, tuáñrar hañsé bidecor mazé tuáñrare kessú añára yián hóbor zanai, tuáñra añáralle kessú rahám gorí faille bicí behétor óibo, suwab óibo. Aijja 4-5 bosór hon añára gusso gasso sóge no dekí. Kurban de gorí na. Gorí no hái, te añárattú ehón nomás foitte bicí somossa, uggúa mosálla zorurot. Te sar mottú aiyér de ekkán kurban, añára zodi diyan gusso gasso di faille bidecor báiyaindóttun bicí bála óibo. Warahmatullahi wabarakatuhu. Añára ekkán hóbor zanai di bidecór mazé báiyain asé ítarare. Te añára aiccí de aijja 4-5 bosór de mosolla bisai no fari, terfalor mosolla, hoilla farar mosolla, endilla mazé añára nomás fori fari. Allah kobul goille goró, tuáñra báiyain de zodi saiyóre zodi añára endilla ekká modot gorí faro de, tóile tuáñrar hañsé beci cúkuriya, alhamdulillah. Añára hañsé añára mane aijja modot sai de añára, mane